Hej. Brynjar. Ég ætla að kynna aðeins fyrir ykkur þess að ég er svona verið að bralla. Ég er klárlega í Íslandsskólum og svona reyna eftir fremsta bekkni að útskýra svona aðeins hvernig ég vinn. Og hérna, heyrið þið í mér bara svona? Nei. Halló. Er ég við núna? Ok, kemur smá hljóð. Halló. Já. Hefðu betra? Já. Ok. Næs. Þið látum við bara að vita ef þið heyrið ekki. Það byrjaði nokkurn veginn á Vopnafirði. Ég sem sagt var nýbúinn að klára lokaritgerð mína frá Listaháskóla Íslands sem fjallaði áhrif umhverfis og merkingu hluta. Og ég hafði svona verið að reyna einhvern veginn fá einhverju tilfinningu fyrir hvernig umhverfið hefur áhrif á merkingu og tilfinningu okkur fyrir hlutum. Þannig að eftir þessi ritgerð þá langaði mig að yfirgefa Reykjavík og hérna umhverfi skólans og fara eitthvað annað og upplifa eitthvað nýtt og út frá því skapa eitthvað. Þetta var mjög svona hérna óljóst og ég vissi voðalega lítið hvað ég var að fara út í. Það var febrúar, svolítið kalt, snjór og myrkur og hérna ég mæti þarna og fæ litla skrifstofu á bæjarskrifstofunni og hérna bíl og pínulítið herbyggi á hótelinu og ég sem sagt hitti bændur og hérna sjómenn, hoppleifinn og hérna spilaði körfubolta með hérna slökkulismannum og prestinum og hérna er svona reyndi að fá tilfinningu fyrir staðnum og komast í hérna komast í samband við samfélagið. Samt sem áður þá var ég mest megnis einn. Ég var mest megnis einn hérna labbandi með myndarina mína að reyna að fá einhvers konar tilfinningu fyrir andrúmsloftinu og staðnum. Þegar maður er mikið einn svona í ósnortinni náttúru þá einhvern veginn fór ég að upplifa hluti á svolítið annan hátt. Ég var allt í henni fór ég að upplifa hvað segir maður, svona yfirnáttúrulega hluti. Til dæmis hérna var ég með derhú og ég hérna týndi derhúnum mínu og ég var handviss um að draugur hafi tekið derhúnum mínu. Sem fann ég hann undir rúminu mínu síðasta daginn. Ég veit ekki hvort hann hafi skilað henni eða hún hafi verið hann, sko. Síðan eftir þrjár vikur þá ákveð ég að fara í sundlaug í dal hana nálægt í Selárdalslaug. Hérna, fólkið á staðnum hafði mælt með því að fara þangað kvöldi til og hérna sjá norðurljósin og stjörnunar og vera í heitapottinum þar. Þannig að laugardagskvöldi þá ákveð ég að keyra þangað og það eru mjög slæmir vegir og það er mikil ís og hérna ég er að tala við mömmu mína í símann. Og síðan allt í mér rofna sambandið og ég er svona að gera mig grein fyrir, ok, hérna ef eitthvað gerist þá er ég í frekar djúpum skít. Það er mikið að, hérna, það er engi sem keyra þessa vegi að vetri til og hvað þá á laugardegi, þannig að þannig að mér svona var ekkert fara að lítast á blikuna.
einhvern veginn enda ég fyrir framan sundlaugina og slekka á, á bílnum og það er algjört myrkur. Ég sé alltaf fingur mínar fyrir myrkri. Ég er með svona gamla síma og ég lýsi upp hérna göngustíginn að húsinu. Það er svona einhvern veginn svona steinsteypu hús. Ég sé tvö, hérna, tvö op í húsinu. Það er ekkert rafmagn og ég fer þannig að lýsi mér leið inn í vinstra opið og hérna lýsi upp, ég sé sturtu og skipti klefa og eitthvað annað lítið herbyggi. Ég fer að skipta um föt og þá akkurat fer mér svona að líða virkilega skringilega, að vera nakin í myrkri í, á stað sem ég aldrei verið á. Þannig að það var ekki alveg, ég var ekki alveg að fatta það. Þannig að ég hugsa með mér, ok, ef það er draugur hérna í þessum, á þessum stað, þá hlýtur það að hafa verið svona gamalt sturtuvöldur. Þannig að ég ákveða að virða reglur sturtunar og hérna, þrýfa mig ekstra vel. Ég fer í heitapottinn og sundlaugina og sé norðurljósin og það var næs. Ég var aldrei svona almennilega, hérna, náði aldrei að slaka á. Ekki fyrir ég er aftur í sturtunni og er eitthvað svona í sjampó í hárinu og hugsa með mér, já, veist, fárálegt að vera einhvern veginn, vera einhverjum hræðslu eða vera einhverjum svona. Þannig að ég næ svona að slaka á, en akkurat á því mómenti þá sé ég eitthvað, sé ég eitthvað svona ljóst þjóta framhjá mér. Og ég alveg bara frýs með gæsahóðu upp og niður líkamann aftur og aftur. Stend þarna í tvær mínútur þangað til ég hleyp og næ, tek fötum mín og keyri heim eins og brjálæðingur. Það var mjög fyndi hvað mér leið vel eftir þessa upplifun. Allt í einu fór ég að sjá tengingar í ferðinu minni og hérna og einhvern veginn svona skilja aðeins hvað var í gangi. Ég var líka einhvern veginn meira skapandi. En þegar ég er svona lítið baka, þá hlýtur það að hafa verið sturtuvörður en að þakka mig fyrir að hérna, verða reglur sundlaugarinnar og gefa mér smá orku. Þetta eru myndir frá ferðinni og þetta var svona pínlítið mín upplifun af staðnum, febrúar 2009 á Vopnafirði. Þetta er sveitlegin. Ég hef mjög gaman af sögum og einhvern veginn svona hef einhvern veginn farið að safna sögum frá vinum og fólki sem ég heyri. Vinur minn, hann var að vinna á svona stórum togara og þeir fara út á sjó í 6 vikur, vinna 6 tíma og fá síðan frí í aðra 6 tíma og vinna síðan 6 tíma og frí í 6 tíma. Og þessar 6 tíma sem þeir fá frí þá þurfa þeir að þrífa sig og hérna, leggja sig og hérna, klæða sig aftur og fá sér eitthvað að borða. Þannig að þetta er svolítið svona heavy starf. Eitt af því sem hann var að segja mig frá var að hérna, það er engin með svona sitt eigið persónulega rými. Þú deilir kannski kávötu með einhverjum öðrum og deilir kaffiterjunni og svo framvegis. En eitt sem allir eru með fyrir sjálfan sig er svona kaffibolli, kaffikrús með hérna fótboltalógói eða eitthvað leis og hérna hann verður að minnast á einn gæja sem átti í hálfpartinn ástarsambandi við bollann sinn. Hann mátti enginn snerta bollann og hann þreif hann sjálfur og skildi hann eftir í hérna í hillu sem var svona sérstakri hillu. Og síðan kemur, einn daginn kemur nýr maður um borð og sér hann fína bolla og drekkur kaffisitið í þeim bolla og þegar eigandi kemur inn í kaffiterjunu þá alveg brjálast hann og hérna, öskrar yfir hver hérna, tók bolla minn. Hann fékk ekkert mikið af svörum um það en skipsvörum þeim fannst það svo fyndið að hann tók það svona persónulega þannig að þeir notuðu bollan aftur.
hann aftur alveg trillist og í þriðja skipti sem þið nota bollan, þá fer hann og tekur bollan og segir, hérna, kallar yfir, ef ég get ekki fengið hann að bolla fyrir mig, þá getur enginn fengið hann. Og hleypur út og hendur hann í sjóinn. Einhvern veginn hafa þessi sögur og hérna, svona, móta það sem ég hef farið að gera. Þannig að fyrir lokaverkunum mitt í hérna, Ekal í Lúsan, þá ákveð ég að búa til eins konar svona persónu eða karakter með því að markmiði að skapa hlutina í kringum karakterin. Þannig að ég einhvern veginn gerist pínlítið bipolar og hérna þarf svona að stíga inn í hennan karakter og reyna að ímynda mér hvernig hann myndi gera hluti og hvernig hans umhverfi væri. Það var mjög gott fyrir mig út af maður þarf svona svolítið að sleppa af sínum eigin svona hugmyndum um hvað er næs og hvað er ekki næs. Þetta er bakpokinn hans, hann er sem sagt veiði dýr í litlum skógi og býr til svona hluti úr dýrunum sem hann veiðir. Þetta eru, hérna, þannig hefur hann gert bakpoka úr hérna, eitthvað svona dýri og sett svona beisli til þess að gera dýrið hérna eitthvað svona funksjónál, þannig er hann. Og hann fer út í skó og losar dýrið og hérna, notar það til þess að hérna, laða að önnur dýr sem hann veiði síðan. Hann býr til alltaf hlutina sína sjálfur og hefur svona áráttu að því að hafa jafn bil á milli allra hérna, kata þegar hann saumar, þannig að hann bjó til svona spíralnál. Þannig að hann snýr nálinni bara og fær alltaf jafnt bil. Þetta er kollurinn hans. Lokaritgerð minn frá Ekal fjallaði hvernig maður geti á einhvern hátt nálgast menningu í gegnum sögur. Vanalega fjallar kannski saga hérna, stóra atburði í sögunni og reynir að hérna, læra menningar heima þannig. Það er eitthvað sem heitir microhistory sem skoðar menningar út frá einhvern veginn svona einviðu fólksins. Þannig að það finnur litlar dagbækur eða sögusagnir frá fólki og lærir um menninguna þaðan. Það er að fjalla aðeins svona meira rannsóknar tengda hluti sem ég einhvern veginn svona vappaði upp á bókasafninu í LHÍ. Þetta voru bók frá fornlega uppgreftur í hérna, Skálholti og það er svolítið merkilegt að það vissi ekki til hvers þetta verkfæri var. En sem sagt, einhvers konar handfang hérna, að ofan og spís. Og síðan nokkrum vikum seinna þá hérna, rekst ég á þetta verkfæri frá Nýju Gíneu. Það er nokkrum veginn sama stærð, það er reyndar í við og heitir í málum, en það er líka með svona handfang og hérna og eitthvað svona spís. Síðan þegar ég fer að skoða menningarheimuna sem hafa skapað þessa hluti, það var svolítið merkilegt að víkingasamfélagið frá 11. og 12. öld á Íslandi og hérna Byggmann samfélagið í Nýju Gíneu eru byggð á svipuðum gildum. Þeir eru bæði sem sagt svona höfðingjasamfélög, þar sem höfðingi ræður yfir svæði og hérna hún geta verið nokkuð svona ofbeldisfull. Þannig að mér var svolítið merkilegt að pæliði gæti verið að hérna við getum lært okkar fortíð með því að horfa á hérna nútíð einhverstaðar annars staðar í heiminum. Mér finnst mannfræðin mjög merkileg og hérna fjallar mannfræði skoðar fólk eins og okkur og það sem ég gerir sem hönnöður er að búa til eitthvað fyrir fólk. Líka fornleifafræði, það eru basically hérna hvað sem er sérfræðingar í hlutum, lærir menningarsamfélag í gegnum hluti.
Síðan þegar ég fer til Sviss, þá fannst mér vola sérstaklega mikið af svona, hérna, svona litlum hlutum. Það er lítil hús og lítið fólk og það er einhvers konar svona, já, fetis fyrir því að gera allt lítið. Sem er svolítið merkilegt að, hérna, umhverfið þar sem þessi hlutir eru skapaðar í er, hérna, kemur frá austur Sviss, frá fjöllunum í austur Sviss og ef maður fer þangað þá sér maður í botn dalsins fullt af litlu fólki og litlum húsum, þannig að hérna, svona spurning hvort að umhverfi þeirra og þeirra upplifun hafi áhrif á hvað það gerir. Síðan fór ég til Holland sem er nokkuð veginn andstæða við fjöllin í Sviss, algjörlega flatt og þar snýst þetta voðinlega lítið um litla hluti, þetta snýst um einhver svona mikið af svona stórum, svolítið klunnalegum hlutum og allt gert meira með tilfinningu heldur en einhvers konar svona áráttu fyrir dítelum. Og svolítið merkilegt að hérna, ég rakst á sko heilu deildinnar á bókasunum þar sem voru bækur eða ljósmyndabækur um hérna, það sem var horft á Holland sko úr lofti. Þannig að þeir höfðu einhvers konar áráttu til þess að sjá landslag sitt að ofan. Á Íslandi er mikið myrkur á vetunar og þegar maður sér ekki þá byrjar maður að ímynda sér. Þannig að spurningin var að hvort að mikið af þessum svona, hvað segir maður, yfir náttúrulegu hlutum og hérna, sögusögnum koma þaðan að hérna úr myrkrunum þegar maður byrjar að ímynda sér hvað býr þar. Nóm það, ég sem sagt fór þannig á Vopnafjörð og það sem ég einhvern veginn svona, þegar ég lít í baka þá reyndi ég einhvern veginn að vera partur af einhverjunum þar og tengjast því og ef maður einhvern veginn verður partur af því þá nokkuð veginn allt sem maður gerir er einhvern veginn tengt staðnum. Þannig að hér eru fleiri ljósmyndir. Ég reyndi svona einhvern veginn, já, að reyna finna hluti. Það gaf þessu mikið gildi að vera þannig í fjóra vikur en ekki bara rúnta í gegn. Síðan eftir nokkra vikur hana þá hitti ég hákarlaveiðimann, Hrein Björgvinsson. Og þetta er vinnustofan hans, þarna vinstra megin. Hann er að undirbúa grásleipunett fyrir grásleiputíð og ég læri að vinna með svona netana sem þið sjáðu hérna. Ég fæ þess að hjálpa honum og fæ að vera á vinnustofan hans í nokkra daga og því meira sem ég nota þessi netana þá fer ég að sjá að hún hefur einhvers konar svona ríkt fagurfræðilegt gildi ef maður notar það á vissan hátt. Og það var svona einhvers konar vendipunktur verkanisins að finna falið hérna handverk á vinnustofu sjómannsins. Síðan þegar ég kem heim þá fer ég að reyna að þýða þetta umhverfi á Vopnafirði og mína upplifun þar yfir í hluti. Fyrsta tilraunin var sem sagt húsgögn með óskilgreint hlutverk þar sem ég bjó til struktúra sem ég skreytti síðan með alls konar efnum sem ég fann á Vopnafirði. Síðan fer ég út í Sviss í nám og nokkrum árum seinna þá hringir Sigga í mig og beðið mig að gera einhvers konar prik. Það var ótrúlega kærkomið einhvern veginn að dæmba sér aftur í það og þess að dítela þaðan. Þannig að prikin er einhvers konar stúdía af hérna, deilum þar sem ég reyni að skapa einhvers konar andrúmsloft í formi dítela og hluta. Það var rosalega góður undirbúningur fyrir hérna
húsgöp sem ég síðan vann með hönnunugallerí í París sem heitir Gallerí Creo. Þar sem ég bjó til húsgöp. Ég vann það á þann hátt að ég vann að hönnun sem sagt struktúra eða einhvern veginn berstrípaðara húsgögna og mæti síðan með hálfgert hlaðborð af efnum sem ég legg niður og hitt struktúra og reyni svona að spyrja þá hvað þeir vilji frá mér og hvað ég get gefið þeim og byrja að hérna raða þessum mismyndi efnum saman með það markmiði að skapa einhvers konar tungumál sem hérna sem harmonerar við upplifun mína á Vopnafirði. Hægt og rólega hefur þetta orðið einhvers konar árátta að vinna með þessa hluti og þessa dítela og ég sé þetta rosalega mikið fyrir mér sem einhvers konar stafróf sem ég er að reyna að skapa sem talar tungumál sjávarþorpsins. Það er einhvers konar díalógur sem ég á aftur og aftur í ef það eru hérna, abstrakt húsgögn eða bygg eða ný húsgögn, hvað sem er. Mikið af þessu er nokkuð abstrakt, þetta er sem sagt fatahengi þannig að ég reynir svona að manipuleita eins lítið og ég get og taka hluti úr sjávarumhverfinu. Koma þeim fyrir í nýju umhverfi. Þetta er hangandi ljós. Þetta er einhvers konar háborð. Ég þurfti mikið að berjast fyrir því að fá þetta borð á sýninguna. Þetta hefði segið að það væri svo erfitt að selja þetta. En einhvern veginn hefur það orðið að fyrst reyði svona arkitypu línunar. Síðan eru þessi húsgögn framleiðandi takmörkuð upplagi af 12. Í hvert skipti sem nýtt húsgögn er framleitt þá hitti ég aftur struktúrun á skapa nýjar bindingar og svo framvegis. Ég sé þetta voðlega mikið í svona eins konar leirum í lögum. Þannig að eitt er struktúrin og heiltinn en síðan eftir því sem hún kemur nær því meira sérðu. Þannig að það er mikið af svona litlum hlutum sem eru kannski faldnir til dæmis undir hérna skottinu er eitthvað annað. Þannig að ég var svona vonast til þess að fólk geti svona upplifað að séð nýja hluti eftir því sem álíður. Þetta útskýrir kannski pínlítið hvernig ég vinn. Teikna mikið og tek mikið af ljósmyndum. Og reynir svona að ræða því saman með mismyndi hlutum sem ég finn og hlutaskissum í einhvers konar svona handlóttlátt. Þannig að þetta voru svona plankar sem ég er að vinna í. Þessi ég tek saman fullna hluti og teikningar og ræða því saman. Síðan, fyrir 2 árum síðan þá var fyrir að vinna að bók verkefni mín og ég fekk að hann heiður að hitta sem sagt mannfræðing í Skotlandi sem heitir Tim Ingold. Er hérna nokkuð þekktur mannfræðingur í Aberdeen háskólanum þar. Ég hitti hann og 8 sem sagt doktora í mannfræði og ég var ótrúlega spenntur fyrir því að hitta þetta fólk og hérna ég hugsaði með mér að ég myndi læra svo mikið að ég að hitta því. Síðan fer ég þangað og það var eiginlega algjört hérna flopp. Ég skildi ekki neitt sem þau voru að segja og þau skildi ekkert sem ég var að segja.
Við töluðum ekki saman tungumálum. Síðan þegar ég fór svona aðeins að pæla í þessu seinna mér, þá voru þau, sem þau voru að reyna að útskýra, þau voru að upplifa einhvers konar komplexa við sitt fag. Þau skrifa mikið af bókum og svo framvegis, en það bara lesa ekki nægilega mikið af fólki þessar bækur. Þannig að þeim fannst voðalega töff að reyna að fara að gera eitthvað að list eða hönnun eða eitthvað slags. Og þá okkur neginn sá ég pínlítið tilgang í því sem ég er að gera. Ég er á einhvern hátt að reyna að vinna eins og mannfræðingur, að þýða umhverfi yfir í eitthvað nýtt og yfir í annað umhverfi. Og oft er kannski andrúsloft og tilfinningar, það er eitthvað sem er mjög erfitt að setja í orð, en á margan hátt finnst mér allavega meira frelsandi að setja það í efni og hluti. Þannig að þessi húsgögn og prikin og öll því sú stúdía, hún svona miðar að því að tala þetta sjávarþorp á persónlegan hátt. Eins og þið sjáðu það nota ég mikið að ljósmyndum. Einhvern veginn byrjaði það bara að ég keypti mér myndavél þegar ég var í Listaháskólanum og tók mikið að ljósmyndum og einhvern veginn hefur það svona vaxið á mig. Ég kalla það núna visual vault, þessar ljósmyndir þar sem ég reyna að setja þær saman eða nota þær við hlið sagna eða frásagna. Þannig að þær hafa öðlast einhvers konar gildi sem er einhvern veginn fyrir mig að læra að trýta þessar myndir eins og verk fyrir sig, það hefur hjálpað mér mikið. Einhvern veginn hafa þessar myndir hjálpa mér að vinna og gera nýja hluti, þannig að þær virka eins og einhvers konar verkfæri fyrir mig. Síðan fór ég að prófa að einhvern veginn setja þær saman við sögur, þannig að ég hef verið svolítið að taka upp sögur sem vinir mínir hafa sagt mér. Ég langar að sýna ykkur eina þannig. Me and my brother were 16 and 15. We went with my grandparents to the Westfjords of Iceland to stay for 2 weeks in a very, very, very remote area. Probably the most remote area in Iceland. And you had to take like maybe 2.5 hour boat ride from Ísafjörður to Hotlstrandir. And my grandparents owned these summer cabins there. And they had invited us and a bunch of their kids and grandkids to come and stay with them. And we were gonna be there for 2 weeks. Now, a little bit of backstory about me. At the time, I was 16, and I was very much into heavy metal music and hardcore and punk, and I had, a Cradle of Filth t-shirt on the whole time, and a pierced lip, and black hair, very much like a gothy teenager in angst. And my little brother was 15,
who was very, very much into Korn, the band Korn at the time, he always had on like an Adidas jumpsuit, like the singer from Korn. And this was all he wore, like, all the time. And so we were in this very, very remote place, and we were taking hikes and going and seeing like historic sites. The US Army used to have a base there. Did you know that? On one of the mountains in Hotstrandir, they made like a US Air Force camp. So they would like land on the mountain and do like training and surveillance and that kind of stuff from the mountain. And so you could go and see that, and there was a lot of wildlife and nature and blah, blah, blah. We were very bored the whole time. And so when we had finished our 2-week stay there, we went back to Ísafjörður to spend 2 days there before going back to Reykjavík. And we were both very, very thirsty for socializing, you know, meeting people and maybe drinking and smoking some cigarettes. And, you know, we were very into like doing the teenager thing. And so I knew this guy, Sindri Ísó, Sindri from Ísafjörður. And he knew some people, you know. So I called Sindri Ísafjörður to check what was going on, where was the party. And he told me there would be a party that night in Hnífsdalur. Now, Hnífsdalur in English is Knife Valley. And it's a very, very small town between two small towns. Between Ísafjörður and Bolungarvík is this tiny town called Hnífsdalur, Knife Valley, where there's maybe, you know, there's maybe like 150 people that live there. And we get a ride with one of my aunts to Knife Valley, to this party. And when we arrive, there's like, it's like maybe 10 people there. And, you know, everyone's drinking and having a good time, and Sindri had bought me a few beers. And me and my brother, we sit down and start drinking those beers. It very soon turned out that, you know, everyone at this party was pretty much an opposite of us. You know, they were all very much into like very poppy music. And they were all kind of like characters from Jersey Shore. Have you seen that show? Yeah, they all were like very tan and had white shirts on, like, you know, like open-chested white shirts. And, you know, they were all very, like, they were all people that would kind of like hang out in a mall, you know what I mean? And me and my brother, we hated them immediately, but it was still like a party, you know? So we wanted to stay there and drink beer. And at one point in the party, there's a girl who's kind of like flirting with some guy, and another guy gets really angry. You know, is kind of like shouting at her for, you know, hitting on this other guy.
And we just sit there in the living room watching this scene, not knowing these people or not really knowing why he was shouting, but just kind of, you know, just watching it happen. And so he's really mad, and we don't really get why, but then it all cools down and some guys are just like, hey, relax, and blah, blah, blah. And I go to the bathroom. And just another note on my brother, he's a very reserved person. You know, he's not really into conflict or, you know, he's very calm and quiet, kind of a quiet guy. And so I go to the bathroom. And he starts knocking on the door at the bathroom. And he's like, you know, first, you know, I don't like this. You know, I don't like what's going on here. And I'm like, yeah, I'm coming out, you know. Just, I'll be out in a second, you know. And he's like knocking and knocking, like, no, you need to come now. You should come out now. This is getting out of control. And then I just hear like a really loud thump on the wall, like boom. And I come running out. And the guy with the white open shirt has punched a hole in the wall because he's so furious at this girl. He's like holding on to her, screaming that his uncle is her boyfriend. So why is she hitting on this other guy at the party? And she's like shouting, like, fuck you, I can hit on anybody I want, and, you know, I can kiss anybody I want, like, it's none of your business, blah, blah, blah. And she runs out of the party. And the guy who owns the apartment, he's like furious that this guy broke a hole through the wall of his apartment, you know, obviously. But he's very cocky, you know, he's very much like, aha, you know, I'll just, you know, pay you back for the wall, like, oh, she's such a mess, like running out of here, and haha, you know. And so the party kind of continues, and some of the girls run out after, you know, this girl, and people just start talking again, and it becomes kind of relaxed. And he's standing by the outside door, just talking to a couple of his friends. And me and my brother, we stand there just looking at these people, you know, and kind of just seeing what they're doing. And then this girl runs back in. She comes running in with a broken bottle of beer and stabs him right in the fucking stomach with the broken bottle. So his white, disgusting shirt becomes like full on red in like less than a second. And he's just screaming like, wah! Like not any words or anything, just like an animal scream. And she runs out again, and everybody's panicking, like, fuck, we need to get you to the hospital, you know, we need to call an ambulance, and da da da. And he's like, no, I've been stabbed before. This is not a problem for me. But all of this happened in my flat, you know. He was stabbed by a beer bottle in my flat. Thank you.
stendur yfir núna. Taka þetta út, það sem við sjöðum. Já, út að ég kemur bara vídeo eftir já, einu myndi. Já, ok, alltaf rætt. Ok. Þegar var með boðið, þetta hafa verið 2013, að vinna sem sagt sýningu á menningarsetri í Suður Frakklandi og ég ákveði að vinna einhvers konar heimildarmynd um þennan mann sem býr í grænum kofa og er sem sagt eyðir lífi sínu við að reyna að veiða einhvers konar fisk sem heitir nautfiskur. Og myndin sem sagt fjallar svolítið hérna hans baróttu og hérna leit af þessum fisk. Hann klæði sig upp og reynir að líkjast fisknum og hérna og er með svona rauðan hala sem rennur frá bringunas sem á að líkjast þess að hala nautfisksins og hann er að reyna hérna sýna ykkur smá klippu þar sem hann er að reyna sem sagt laða að karlfiskin og hérna og hann vil líkjast sem sagt kvenfisknum og hann er með lítinn hlíf í hægri hendinni og einhvers konar svona eitthvað sem á að líkjast halanum þegar hann skellur í vatnsbólið. Það var bara að sjá það. Það er bara meira að sögja. Það er ekki búin að skrúa hann er sem sagt ekki bara útskýrt, hann er þarna að reyna að laða að karlfiskinn.
Þannig að þetta var Bortur Sveinsson sem við sýntum síðan inn í Suður Frakklandi í 35. að hýrta í byggðum kofan aftur og hérna sýntum myndina þar. Hún hefur ferðastöldið og var sýnt á hérna, hvað segir maður, svona kvikmyndaháttið í Den Bosch og í Hollandi og hérna er í eigu hvað segir maður, hérna, listasafns Austurríkis í Vín. Þetta er svona útskýrur svolítið hvernig ég vinn. Ég reyni að gefa vægi til allra mismundi, sem sagt, miðla sem ég vinn með, hvort sem það er vídeo eða einhvers konar hljóð eða ljósmyndir eða pröfur, teikningar, hlutir. Það er á margan hátt mjög mikilvægt fyrir mig að leifa mér kannski að eyða nokkrum dögum bara í það að teikna teikningar með voða lítið að markmiði og það einhvern veginn hjálpa mér þegar ég þarf að vinna hluti eða eitthvað annað. Þetta er sem sagt frá Glerrannsóknarsetri sem ég vann með í Marseille, þetta er Sirva og við vinnum sem sagt með gler, þar sem þú mótar gler í hérna, hvað segir maður, gifsmót og setur saman einhvers konar uppskriftir af mismunandi glerjum og hérna steinefnum eða málmum og svo framvegis og hérna bakar það síðan í ofni og færð út þessar mismunandi pröfur. Þetta var mjög skemmtilegt og hérna gefandi og við svona reyndum að fá einhvers konar spektrum af glerinu. Eitthvað sem fer úr því að nánast líkjast einhvers konar graníti eða stein yfir í hérna gler. Við notum mikið af hérna bökunarsóta, því að þegar hann hérna hitnar þá skapar hann hreyfingu og loft og hérna og einhvern veginn kalla fram einhvers konar náttúru í efninu. Síðan fengum við að vinna með gler í hérna mjög annars konar fyrirtæki, þar sem maður fekk ekkert að vinna með hérna með efni sjálft, maður þurfti bara svolítið að reyna að sjá fyrir sér hvað væri hægt að gera, en við á margan hátt reyndum að hérna ná fram einhvers konar náttúru í efninu, þetta er Swarovski sem er kristallframleiðandi í Austurríki og kristallinn hefur hærra ljósbrot en venjulegt gler, þannig að við reyndum að skapa mismunandi innsendingar sem brjóta ljósið eða kasta því á margan hátt. Hérna sjáum við kristallstangir sem við gerðum, síðan gerðum við líka, þið sjáum hérna á vinstri myndinni eru svona rimlagardínur sem eru úr kristallprismu, þannig að þegar sólin skín inn í gegnum gardínurnar þá varpa þær hérna regnbóganir rýmið. Það eru einhver svona glötur sem eiga líka eftir vatni. Síðan unnum við með postulínsframleiðanda í París sem heitir Sèvres og hérna reyndum aftur svona einhvern veginn að draga fram einhvers konar náttúru sem er kannski farin úr efninu. Þannig að við unnum seríu af steinum með sem sagt postulínskúltúr listamönnum þar og við basically gáðum þeim bara lýsingar, svona lýsingar eins og finnur í hérna fornleifa uppgröftri eða eitthvað svoleiðis. Þannig að við skrifum niður lýsingar af steinum, kannski þessi stein passar akkurat í innri part lóa míns, er örlítið flatur og er með litla rispu sem fer undir hérna undir steininn svo framvegis og þeir lesa þessar lýsingar og skapa sem sagt steinana. Við gerðum bara þessa prótótypu og hérna fór ekki í framleiðslu fyrir núna bara í ár. Þá er verið að hérna sýna 25 nýja steina sem við höfum unnið að með framleiðanda í Hollandi.
Eftir að hafa unnið mikið með fólki sem er að gera hlutina, það er neginn langað okkur aftur að stíga, byrja að vinna í höndunum. Hérna er ég byrjaður að vinna með Veroniku Sedlmeier sem er kærasta mín og við byrjum að vinna saman í Berlín fyrir 2.5 árum síðan. Og við komum hérna, við byrjum að vinna hluti heiman frá. Ég hafði alltaf verið með sem sagt vinnustofu í Lausanne og svona umhverfi vinnustofunar einhvern veginn ítti mér alltaf í þá átt að skapa eitthvað voðalega listrænt og svo framvegis. Síðan flytjum við til Berlínar og byrjum að vinna heiman og allt í hennu byrja ég að pæla í hlutum fyrir heiminn. Við byrjum að pæla í að gera teppi eða fatahengi eða eitthvað þannig hluti sem ég hef aldrei pælt í áður. Allavega ég náði sem líka að gera eitthvað sem er ekki mjög heimilsleg. Þetta eru ullar hlutir, við gerum ullar teppi og stórar ullar peysur þess að við svona handprjónum saman með hrári ull. Gerum líka sandala og hérna, flautukúst. Það var mjög skemmtilegt. Við hérna, vorum mikið að pæla í hvernig getum við svona selt þessa hluti. Og við ákveðum að, hérna, að reyna ekki að selja kannski búðir strax, heldur en hérna, að setja upp einhver svona pop-up búð. Þannig að við hérna, þar síðasta sumar þá komum við til Íslands og við fáum þetta fína rými þannig í hérna, Barónstíg sem er hérna, í eigu Krimogjöf og við setjum upp þessa pop-up búð og vorum að tala saman hérna. Já, ok, ef við græðum mikið þá hérna kannski kíkjum við, þú veist, í frí til Bali eða eitthvað svoleiðis. Síðan opnum við og það bara kemur engin sála. Það er bara selst voðalega lítið. En við samt fengum það tækifæri að búa til hluti á staðnum og hérna, og lærðum kannski aðeins betur að við hefum svona handa okkur við að hérna búa til hluti en ekki mikið að vera að selja það. Síðan í framhaldið að því, þá er okkur boðið að vinna með sem sagt listasjóði eða samtökum sem eru í eigu hérna Gallery Lafayette sem er mjög gömul lista, mjög gömul hérna búðarkeðja í París. Og þeir bjóðu okkur að koma og vinna verkefni, þannig að við erum hana í París í 4-5 vikur og reynum eins og Vopnafirði, einhvern veginn að tengja umhverfinu og því sem er í gangi þar. Það er rosalega mikil hefð fyrir sviðslistum og tónlist og hérna og leiklist og við fundum strax einhvern veginn að það var eitthvað sem okkur langaði pínlítið að stíga inn í. Og einhvern tímann þá gerðum við þessa skissu af einhvers konar hringflautu sem er spiluð af 4 flautuleikurum fyrir einn hlustanda í miðju flautunar. Og einhvern veginn svona hérna, byrjar þessi hugmynd að vaxa í maganum á okkur og við förum að tala við fólk og tölum við hérna flautuleikara og tónskáld og hérna förum í flautuskóla þannig í París þar sem 4 flautuleikara spila fyrir okkur í hring og þá förum við kannski svona aðeins að gera okkur grein fyrir, ok, þetta er kannski frekar næs, það er eitthvað svona sérstakt við að fá hérna að vera miðpunktur einhvern veginn hljóðana sem mætast þannig í miðju hringsins. Við fyrirum að leita að hérna flautusmið og við tölum við marga flautusmiði og einn segir já, ok, við getum gert þetta en það þarf að 3D prenta flautuna og hérna og það tekur að minnstakosti 2 ára byggjana. Þannig að þá leita þetta ekkert mjög vel út, ekki fyrir að við finnum hérna þennan frábæra flautusmið í París sem heitir Jean-Yves Rosen og hann er heimsfrægur fyrir piccolo flautuna sem er svona litlar flautur en hann býr til alls konar tverflautur. Þá fyrir við að vinna með honum að sem sagt gerð þessara hringflautu og svona í því ferli þá gerum við okkur grein fyrir ok, við þurfum hérna flautuleikara. Þannig að svona einhvern veginn í tengslu við hérna hringinn,
þá leitum við að flautuleikurum sem kunna hringöndun. Hringöndun er sem sagt að þú getur blásið nótu án þess að hérna, stoppa. Þú getur blásið nótu í 10-15 mínútur. Þú sem sagt andar og harvestar einhvern veginn loft einhvers staðar og ítir því út á saman tíma á þú andar. Þetta er mjög algengt í svona didgeridoo en er mjög erfitt á þverflötu. Það er svo mikið af lofti sem fer til spillist og þú blæst yfir einhvers konar kant til þess að skapa hljóð. Þannig að við byrjum að leita því, við förum hérna í tónlistaskólan í Berlín og hittum fólk í Amsterdam, flautuleikara þar og hérna eigum síðan örstuttan fund með þessum manni hérna, Michael Smith, á lestarstöði í Brussel, þar sem við kynnum fyrir honum hérna þessa hugmynd og hann alveg trillist yfir henni og hérna segir, já, ég kann hringöndun og ég get fundið aðra, hérna, aðra þrjá. Þannig að hann finnur einn í Oslo og einn í, hérna, í Basel og annan í Hollandi og hérna, við byrjum svona einhvern veginn að stíga svolítið hliðar. Það er, hérna, það er flautusmiðurinn kann að gera flautur og hérna, flautuleikarinn kann að flauta þannig að það er ekkert mikið sem við þurfum að gera þar. Nema kannski svona einhvern veginn að setja saman aðstæður fyrir þau, þannig að við kynnum flautusmiðin og flautuleikaran og hérna og þeir tala saman í þrjá tíma hitt og þetta og við neginn svona reynum að hérna að fæða þá samræðu. Síðan þegar flautan er tilbúin þá bjóðum við öllum flautuleikaranum og hérna tónskáldi frá Íslandi sem heitir Þráinn Hjálmarsson að hitta flautuna í fyrsta skipti á Flateyri. Það er eiginlega bara vegna þess að það var svo erfitt að finna húsnæði og hérna og við endum á því að fá ótrúlega fín húsnæði á Flateyri. Við vorum í þessu litla húsi, Brynjukoti og hérna sem vorum líka í Allabúð og fengum að æfa okkur í félagsheimilinu. Þannig að þau eyða 10 dögum í það að einhvern veginn kynnast þessum nýja hljóðfari og vinna að því í þessum nýja umhverju líka að hérna að ég mynd skapa einhvers konar hérna orðaforða eða já, eitthvað nýtt með þessari flautu. Við höldum litla svona tónleika þannig á félagsheimilinu sem var mjög gaman. Síðan ferðast flautan til Parísar. Hérna fyrst erum við að einhvern hátt að reyna að skapa umhverfi með flautunni í vissmynd umhverfum. Við ferðum til Parísar þar sem hún er síðan hérna sýnd í mjög hráu en flottu húsnæði í hérna miðborg Parísar á vegum hérna þessa listasjóð, Galleri Lafayette. Við tökum með sem sagt steinana úr umhverfinu á Flateyri og stillum þeim inn. Á sama tíma þá hérna er flautan kynnt á svona flautur ástefni í París. Það sem hérna hundruður af svona flautunördum mætast og hérna og tala flautur og hérna við kynntum hugmyndina og flautusmiðurinn hérna talar flautuna. Og síðan tekur við sem sagt tveggja vegna innsetning þar sem flautan er hérna þar sem er spilað á flautuna einhvers konar þessi hérna orðaforði sem var runninn á Flateyri er spilaður þannig í allt öðru umhverfi í París. Fólk getur labbað sem sagt inn í flautuna að vild og út aftur. Og mjög merkilegt einhvern veginn hvernig það virkaði á mann. Það voru mjög viss hljóð sem þessi flauta skapar. Hún virkar á margan hátt eins og venjuleg sérflauta sem er svona venjuleg þverflauta. En rörið er sem sagt lengra. Þannig að ef þú lokar öllum hérna götum flautunar þá fer sem sagt loftið alla leið að botni flautunar og aftur tilbaka
Og það skapar rosalega stórar, vill skapa rosalega hérna djúpar sem sagt tíðnir eða djúpar nótur. En rörið getur ekki tekið við þessum nótum. Þannig að rörið byrjar að skapa yfirtóna þessa nóta sem þeir spila. Þannig að það eru einhvers konar svona hérna eitthvað svona multifonics eða multiharmonics af hérna yfirtónum. Og verður á markanhátt mjög fysikal, það verður mjög líkanlegt að vera inn í flautinni. Þú finnur þess að hljóðbylgjurnar einhvern veginn svona skjótast á þig úr öllum áttum. Og mjög merkilegt einhvern veginn fallegt moment fyrir okkur við hérna þegar flautusmiðurinn sér sem sagt flautuna vera spilað á hana í fyrsta skipti. Hann er svona mjög svona praktískur maður og hérna og við vorum rosalega hérna emotional þegar við þökkum honum fyrir hérna Margot og hann var alltaf bara já, ekki mál, ekki mál. Hérna og þegar hann talar flautuna þá svona útskýrir hann veist, praktíkina, þetta er engin töfrar, þetta er bara hérna fjórar flautur sem eru tengdar saman á þennan hátt og svo framvegis. En síðan þegar hann fer inn í miðju flautunar og flautuleikarinn spila fyrir hann, þá sér maður hann þannig með tárin í augunum 15-20 mínútur og hann einhvern veginn gerir sig grein fyrir að hann hafi skapað eitthvað mjög sérstakt. Það var svona einhvern veginn náttúrulega þessa verkefnis. Það var mikið að fá fólk með okkur og reyna að jötna, gefa því eins mikið og það gefur okkur. Síðan er flautan farin að ferðast og þetta er okkar óskar staður á hérna spítala í Berlín. Hún verður sýnd á sem sagt tónlistarfestival í Basel og fleiri stöðum. Ef þið þekkið eitthvað sem á þetta rými þá hefur við mér verið. Síðan tónskáldið Þráin sem við unnum með flautuna ákveðum við að hérna reyna að byrja að vinna að einhvers konar óperu fyrir flautuna. Þannig að söngvarinn stendur inn í miðju flauturnar og hérna, við fengum listamennum inn fyrir því núna í hérna, janúar og erum að vinna að sagt, nýjum flautum og nýrri sviðsetningu fyrir þessa eins konar óperu. Síðan, eins og Sigga myndist á, þá hérna, endum við það sem við byrjuðum. Fyrir nokkur mánu síðan þá voru okkur boðið að koma aftur til Vopnafjörðar, Designs from Nowhere, sem eru svona, hvað sem var, hönnunarsamtök á Austurlandi. Settu okkur í samband við Vopnafjörð og okkur var boðið að búa til einhvers konar svona staðbundnar innsetningar á Vopnafjörði og umhverfinu í kring. Þannig að það var mjög gaman og við fórum þangað í fyrsta skipti núna í desember. Það er allt önnur orka þar núna heldur en hérna 2009, þannig að það er eftir að hafa áhrif á það sem við gerum. Ég held að það sé bara allt komin. Takk fyrir. Er einhverjar spurningar eða? Já. Það var þvermálið á flötunni. 2.50. Það er ekki meira. Það eru, held að þessi, 7.8 metrar af röri. Er allur tónskali ráflötu? Já, þetta er sem sagt tónskali sem nærði á C-flötu, sem er svona almenn þverflöta. Og síðan bætist við það þessar, hérna, þessir yfirtónar sem hún getur kallað fram. Sögum, ég er bara svona velta fyrir mér sko hvernig getur ekki á einhvern hátt útskipt sko
voðalega lítið að einhvern veginn svona hugsa hlutina út. Þetta gerist allt í maðanum á mér. Þannig að ég svona læri svolítið eftir á þegar ég búin að gera hlutina. Og hérna, reyni að vera í tengingu við sjálfan og umhverfið mitt og það var einhvern veginn svona gerist þetta. En jú, líka bara fólkið í kringum mig og umhverfið í kringum mig hefur rosalega mikil áhrif. Þannig að þessi saga sem hérna, vinur minn sagði mér, hún hafði örugglega einhver tíman eftir að hérna, dinga upp kollinum í formi hluta eða fyrir þess. Nei, þannig sé ég ekki. Ég hef svona verið að gera tilraunir svona við það eins og þetta vídeo sem framvegis en hérna svona það hefur aldrei farið á svið eða eitthvað svoleiðis. En þessi saga sem þú spilir það svona sem þér víkinga og svo hvernig þeir flokkuna frá í þeim ja. Þetta er svona frum hvertir mörskum þessi saga er lífsna. Já. En það stíka og elska á reynar, já, það er góð fæling. Og veiða. Já, veiða. Ég er einnig mjög obsessed af einhverju svona umhverfispælingu, að umhverfi hafi svo mikil áhrif á mann. Og hérna, einhvern veginn svona þegar maður leifir því að tala við sjálfan sig, þá fara hluti bara svona að gerast og hérna, einhvern veginn svona það verkefni sem ég er ánægðastur með er svona gerði ég minnst. Það er bara einhvern veginn kom til mann sem var opinn fyrir hlutum minni. Hvaða verkefni það sem ánægðastur minn? Ég veit það ekki. Ég meina það er kannski svona þetta sem ég sýndi, sko. En við vorum að klára tverflötu verkefni og það er svona ennþá í gangi þannig að það er mjög spennandi í augnablikinu. Og mjög svona sviðslistir og hérna leikhús umhverfi mjög spennandi og vonandi get ég einhvern veginn að koma mér þangað inn einn daginn. Þegar þú ferð til Vopnafjarðar finnst þér þú verða fyrir svona hreinsun í huganum frá því sem þú ólst uppi hérna í Reykjavík eða hvað sem það var. Þetta er svo margt nýtt og þú setur þér svona inn í þetta og finnst þetta að það er hugarhengsun? Já, ég veit það ekki. En það var mjög, sko, einhvern veginn að gaggjast reyna að tengjast umhverfinu var svolítið svona frelsandi, veist, að ekki bara eitthvað rúnta í gegnum hinn á þennan hérna, stað á leiðinu í sumbústæðin. Bara svona vera á staðnum og reyna að tengja því, það opnaði svona mikið af stórmyndum. Og hefur þetta haft áhrif á því hérna í framhaldinu með þessum verkefnum sem þú varst að sýna okkur og eru á sýningunni, þetta er tengsl þetta. Algjörlega, ég hef eiginlega bara svona, já, síðan ég fór þangað fyrir 8 árum síðan, þá hef ég rosalega mikið verið að vinna með eitthvað tungumál sem ég er að reyna að skapa og já, það er unnið út frá Vopnafjörði en líka bara upplifun mína minni af Vopnafjörði í febrúar 2009 og það er ekkert mjög svona, þetta er ekkert mjög konkrét, þetta er mikið bara svona hvernig ég man eftir því að það var og hefur upp með svona kannski fjarað út frá Vopnafirði og er orðið eitthvað svona bara sjávarþorp. Já. Er svo þegar þú kemur aftur þarna og þú segir að það hafi mikið breyst, hvað var það helst? Já, það er eitthvað svona bjartara yfir fólkið en núna, sko. Já. Það er kannski bjartara yfir mér líka. Það var kannski jú, það er hérna, þau voru mjög stolt að segja mig frá því að það var hérna 5 óléttar konur. Var það í
sjómannaverkandi. Það var örlítið fyrir það, ég vona kannski eitthvað fjölga. Þetta er meira bara einhver svona tilfinning í maðurum, sko. Já. Það er, hérna, já, líka bara, þú veist, ef hlutin eru öðruvísi núna, þá hlýtur það að hafa áhrif á það sem ég geri. Hérna, og mikilvægt er hérna að berjast ekki við sjálfan sér þar. Það er einn sem sagði okkur frá því þú komst þetta til Vopnafjörðu. Talaði náttúrulega við margt fólk og eitthvað og þú fékkst einhverju upplýsingar einhverju sem voru svolítið einangrið einhverju svolítið skrítið fólk við sem svona næstu því gefa já, bent á að vera ekki að skrýta þeirra þeim en þú fórst inn í þá Já, einmitt, já Já, var hún hérna Hólmfríður Já Já, var hérna, já, mjög sagt hérna Já, hún er voðalega sérst Þetta er ekki að, já, þetta er ekki að segja henni. Og síðan hringi ég í hana og fæ ég hitt hana og við bara eyðum hana þremur tímum saman og var alveg aðeinslegt. Og mjög fyndi, hún hérna, hún er algjör svona prjónasnillingur, sko, og hérna, og spurði eitthvað svona, hverra manna ert þú og ég, Ég nefni, hérna, nefni eitthvað og hún eitthvað, já, Sævar, já, ok, ertu, hérna, ertu sonurinn að Jónín? Og ég eitthvað, nei, það er systir mömmins. Já, hún sko keypti sokka frá mér fyrir 32 ár. Hún var alveg, já, það er mjög nefnileg, sko. Bæði sokka og vekkingar. Já, ok. Okay. Já, það var meir en sáka þá. Takk fyrir.